Na hetuyā piṃsā na ārammaṇe piṃsā na adhipatiyā tathāgatā na anantare piṃsā na samanantare piṃsā na aññamaññe piṃsā na upanissaye piṃsā na purejāte tathāgatā na pacchājāte tathāgatā na āsevane tathāgatā na kamme tathāgatā na vipāke tathāgatā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte piṃsā na vippayutte 11 no natthidāni piṃsā no vigate piṃsā. Hetupiṃsāya na ārammaṇe piṃsā na adhipatiyā tathāgatā na anantare piṃsā na samanantare piṃsā na aññamaññe piṃsā na upanissaye piṃsā na purejāte tathāgatā na pacchājāte tathāgatā na āsevane tathāgatā na kamme tathāgatā na vipāke tathāgatā na sampayutte piṃsā na vippayutte 11 no natthidāni piṃsā no vigate piṃsā. Na hetupiṃsāya ārammaṇe piṃsā anantare piṃsā samanantare piṃsā sahajāte piṃsā aññamaññe piṃsā nissaye piṃsā upanissaye piṃsā purejāte piṃsā āsevane piṃsā kamme piṃsā vipāke ekaṃ āhāre piṃsā indriye piṃsā jhāne piṃsā magge piṃsā sampayutte piṃsā vippayutte piṃsā atthidāni piṃsā natthidāni piṃsā vigate piṃsā avigate piṃsā. Dassanena pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Dassanena pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbā hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ saṃvattā tayo khaṇā dve khaṇe saṃvattā dve khaṇā. Bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ saṃvattā tayo khaṇā dve khaṇe saṃvattā dve khaṇā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ saṃvattā tayo khaṇā paṭisallānikaṇe. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Dassanena pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ saṃvattā sampayuttakā khaṇā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ saṃvattā sampayuttakā khaṇā. Dassanena pahātabbā hetukañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukañca dhammaṃ saṃvattho. Dassanena pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khaṇañca mohañca saṃvattā tayo khaṇā dve khaṇā. Bhāvanāya pahātabbā hetukañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukañca dhammaṃ bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khaṇañca mohañca saṃvattā tayo khaṇā dve khaṇā. Dassanena pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Dassanena pahātabbā hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Dassanena pahātabbā hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ saṃvattā tayo khaṇā dve khaṇā. Dassanena pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vicikicchāsahagate khaṇe saṃvattho vicikicchāsahagate moho. Dassanena pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Dassanena pahātabbā hetuko ca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetuko ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khaṇaṃ saṃvattā tayo khaṇā moho ca dve khaṇe. Bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho tīṇi. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ dhammaṃ saṃvattho. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ saṃvattā tayo khaṇā dve khaṇe saṃvattā dve khaṇā paṭisallānikaṇe. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha dassanena pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā vicikicchāsahagataṃ mohaṃ taṃ tattha sampayuttakaṇṇaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha bhāvanāya pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā uddhaccasahagataṃ mohaṃ taṃ tattha sampayuttakaṇṇaṃ dassanena pahātabbā. Hetukañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukañca dhammaṃ taṃ tattha dassanena pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khaṇañca mohañca taṃ tattha tayo khaṇā dve khaṇe ca mohañca taṃ tattha dve khaṇā bhāvanāya pahātabbā. Hetukañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukañca dhammaṃ taṃ tattha bhāvanāya pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā uddhaccasahagataṃ ekaṃ khaṇañca mohañca taṃ tattha tayo khaṇā dve khaṇā dassanena pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha dassanena pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati adhipatipaccayā dassanena pahātabbā. Hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ taṃ tattha tayo khaṇā dve khaṇā bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha ekaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati adhipatipaccayā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ taṃ tattha tayo khaṇā dve khaṇā anantarapaccayā samanantarapaccayā dassanena pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha dassanena pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā āsevanapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā attipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā satta ārammaṇe ekādasa adhipatiyā tīṇi anantare ekādasa samanantare ekādasa sahajāte ekādasa aññamaññe ekādasa nissaye ekādasa upanissaye ekādasa purejāte ekādasa āsevane ekādasa kamme ekādasa vipāke ekaṃ āhāre ekādasa indriye ekādasa jhāne ekādasa magge ekādasa sampayutte ekādasa vippayutte ekādasa atthiyā ekādasa natthiyā ekādasa vigate ekādasa avigate ekādasa. Dassanena pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā vicikicchāsahagate khaṇe taṃ tattha vicikicchāsahagato moho bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā uddhaccasahagate khaṇe taṃ tattha uddhaccasahagato moho neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā. Hetukaṃ ekaṃ khaṇaṃ taṃ tattha tayo khaṇā dve khaṇe taṃ tattha dve khaṇā ahetukapaṭisandhikkhaṇe dassanena pahātabbā. Hetukaṃ dhammaṃ taṃ tattha na adhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na kammapaccayā satta na vipākapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na vippayuttapaccayā na hetuyā tīṇi na adhipatiyā ekādasa na purejāte ekādasa na pacchājāte ekādasa na āsevane ekādasa na kamme satta na vipāke ekādasa na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ekādasa. Hetupaccayā na adhipatiyā satta na purejāte satta na pacchājāte satta na āsevane satta na kamme satta na vipāke satta na vippayutte satta. Na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi anantare tīṇi samanantare tīṇi sahajāte tīṇi aññamaññe tīṇi nissaye tīṇi upanissaye tīṇi purejāte tīṇi āsevane tīṇi kamme tīṇi vipāke ekaṃ āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi magge dve sampayutte tīṇi vippayutte tīṇi atthiyā tīṇi natthiyā tīṇi vigate tīṇi avigate tīṇi.